Entunda ya kabere amaya ensa eyemo rituko ria Jumapili. Karibu sana na koliere iranga ingoirana. Kwirande amo nomogeni one emaragoba yabono mweshimiwa maetelie telio. Karibu sana honorable. Good evening, happy new year. Happy new year. Naonyo ikire gatio maite ntonya komera na kuru mwako ochaka. Ona naenda abuto kunya ukwana lio kalio kan happy new year. Na kyo genderete. Ngenderete bia. Yes. Nyasaye utoigurire. Asante sana, karibu Ndizi TV. Tu atwalitenga gitege karobuneke umwaka uri nyata kubugweta anda singenjo ya public demand. Maetegera tokora etera chi SMS twetere birengerero bya bantu abarigereria korateba bari bono nga mware tomugeni gawo. Mukarikaga arinse captioning omo director BOMAS of Kenya. Yes. Nga yare bona gatwa obwansu. Kera nanya tokobago tosigeta. Hago tosira bya kigima gataba nabo OMWANA nayo gwetuma kwanyara koba gukwenekia nga naye kwanyara koba kuba asigeta singincho yoborai na kyo mwako chaka buya. Yes. Torochechi skuru cheigwiro abana bachire skuru baiburi bituma byabeire maite bona abantungo samura bale ore gondo cyo mwaka mbiyo chakire. Okay. Chinonye SMS ya nilindara chira kuye bagatebe serikali gatengo buyo buri nande bwachire abare minande toende to tubuyi nandi bunabona to kogesa to gukora toleme to yarigani nandi tuyo buyo togene mugondo lakini gentonko batebi nainde boinyore bagende be register zo mu chief abaye namba baganyo baganya mess. All right, tubiyemo sana ikingumeti mweshimiya purity nelinga wono na kiriga seri ebituma twagasire biya wetera sobuyu boketi maiti chiro na kia ekare ange bagotanga ya korusune kamate bituma bikire tamanini tuachaga daraja mate 120 wono tema yetinga umurimi nacho kwenyorere ngeria wetera sebese isaine asincho yobokore bwekira litukasobole maite bono before kere bituma byabete bingiririgo byarengeskas boni gokorro abalimi ligesa lyabeire linyinge when bono ligesa lyabeire linyinge of course a volume babwate bakoni linyinge and again you remember each input serikali njaira ninse so what they put into the planting season and all that igerenke bono bago chikonye ebituma byabo gusendagira yabo definitely they'll get value for their. All right, biamono kegima mweshimiwa Purity KIRERA ni garo mu director BOMAS of Kenya ere ase omochi o Nairobi ekerago cha gusigaiga no musibati nero gwetuma watanga taraira na guchina Nairobi tianda kwa na mona bagusibame tonyale ko bagingo basigita nabo igo kwenekia muna tonyere ko ba amona barabu anene OMWANA enyaroke neri bagalia kugenda tokoba utakere ko kwenyorera na kwenekia buna kwanyera ko bugusanga na intwe ase marago ba ya bono inyoranga ekerengeri kiago neri boliria guliririe ngenjo wetera se namba ya SMS ya TV ACTV yago nyorabo igo no tole live ase mitandao ito marago ba ya bono mutandao Facebook Ndizi TV News Digital no tole ase YouTube Ndizi TV News na boigo wetera ase website yetu ya www.ndizitv.net emaragoba yabono ine no bwateri boria anene ase OMWANA enyaroka unyare ko baga kwenekwa ngonyare ko bagusirwa ase chinjira chonsi rinda nyare ko baga kwegendereria emaragoba yabono ntegete ngirane gocha sore mweshimiwa Purity omora ibwa bange ase ebungenene mweshimiwa Kimani Chungwa na abwa tugete na gitegaria ya toire sleepless nights nga abasubati aba governor gosekero kyo bo governor nigo kibende kena nubene guchia saba abasubati abo banyara ko bagoswa sibiro ge byo bo governor ande banyara ko bagokorabia asokene kinga banyara ko bagwikirania magendero. Do you support that? I support that 100%. Oh, you support that ando manya ngusiole. Yeah, I support that 100%. Yes. I'll give you examples of the governors abasubati. And the immediate example no mo governor yo Gladys Wanga. Yes. Musubati uliurigererie gasi akorete buna nyorete county buna yarenge ya Homa Bay na bono nyerigereri engenchero gende Homa Bay igogokumia obuno boraibo musubati igokero Kimani Chungwa ari gokwana igo he has seen results from women leaders origereri musubati an Waiguru and this is the second. Is this the second time she's being re-elected again? Well, that means inga abasubati ekeroba iroborai igo bago koraki igo bako deliver
yakugurumite musubati na bwatiri yanda yes no maite kiroko gendanka omongina na maite nkie kitakeire nyumba igobone kiro musubati akwa igwo burai definitely he has that mandate ne kiriri yanda kiri kyo deliver. That is why ukorora abangina siba bacholire no na bachumba aba bacholire abangina moisonde nkwara barenge county Naivasha yo musubati asiba chete ko launch Escure vocational training center olino musubati imogeti a project yeri akayeira maharia ono ani akurige nk'abantu bari bamari na baravuga ko mbatagete amagendererayo. So I agree with you. Agree. Abarai abasacha ngai muri marogo yabono nyemo gusanga muna internet namo kubatuka ekerengeri kiago mwana omomura nae nabo konyara kubatuka ekerengeri kiage marogo yabono umanyete itore Africa gwetane ko Africa tukaba Kenya gwetane ko Kenya tukabe e county ya Kisii bono muchandoki asomubekano ligereri history ime county ya Kisii na tabe e county ya Kisii yoka orogongo rwa Gusii Kisii Nyamira since time memorial mheshimiwa ntwanya konyora mheshimiwa umusubati ase ekirokyo bochumbe na kibo na kiego nyarikana yo muchandore purity umuchando igore gusigaiga ndatebe bado ntora anchirananga umusubati na koreki narai yes lakini eki ndatebe no ligereria abasubati bairo chances chokora in their various institutions not necessarily elective these ladies were kolirigasi yabo buya case in scenario boniga buno the former government county government ndo abwata basubati barenga bawaziri oyo mobugare my very good friend called Edna Kangwana right Edna Kangwana did an excellent job so naende nkoira na buna ririna kwana wo musubati libaga arae tokonyora results Gusii yaito yabeire a problem kwa musubati gekogera bantu mbaranchera nanga musubati nakoreki narae and that is something that we need to change we need to change as a county to abasubati na barabulibaga barage kogera they have the capability mbabwato kubuyo mbabwato amasomo yokora ndambabwate kiriri anda kyo deliver Gusii in all elective positions. Paul Muragwa kurwa chinsemo chesa tumugirango agotanga basubati mbali balemereria ase obrai ndoche narwe tumubwekano yo mogaiga imekuwa wazi honorable purity twarorere for example say county ya Meru omo governor uria okora ngonyarire kubaga kora nobo kongo bonene ntwa morano nyenga kianyarite kubaga koroka se a committee ya senate kurwa chage tukukwana yandika chibwa bwata amariga ine abasubati maite kubatikana negende kubone kyora na watanga abasubati bari na boba umusubati in our nature we are made to be akibona bakora we are soft and we are emotional most of the time na maite bona buno musubati olinche me I applaud that lady that's a strong woman koba elected in an area bari bamanyetengana ki musubati takora naende ose koligereri musubati oli abantu bakumurwani nabasacha batatage yani bakumetinga kyumukungu akorete gagaka agachora ono musubati oli bamweri bagakore gasi she will deliver all right wanchumbuligiri sange kanageri kiago amona intwe marogo yabona Paulo yatenga wataliwe ono maite na bokuligiri watenga bono nande tora chora mheshimiwa purity asomubekano abe omo women rep we county ya Kisii urangeri wase bosi bwe committee anyara ko bakweraniria maburi ko lyo kwereneria abatanga wono mokoranga ani go munchate bono se tu tutaraswa uchimutu wake botatanga na bange besokiri babwate ikiagazo cy'uburai lakini kwonyoranga ebitango mbire bingi purity yasoki rero igatuko muburi nga purity abana mbarenga bwate tomuburi purity nabatu musacha ngiatari gutare no musacha ya se campaign platform otorokia bintu bunebi ngo changia bire kende gyonsi as delivery of services ikiragwa montanya reko bago services especially musbati. That's a personal decision. Umete bunabono chinyomo for me chinyomo sometimes tenga buna lirikare
abangina baito barenge koremereria mono bono yaikirengaki there's that independence oko feel like if this is not working, let me just do other things. You can excel as a mother, you can excel as a leader, even if you're not married. Norochi? Yes. It's good. That's a good thing. Marriage marriage right. And all of us, we yearn to be there. No into yes. And when it comes to a point that you are in marriage and then it doesn't like work, yes. Wabana no buate no buene to concentrate sabana igo kurwo, but this particular issue should not bar someone for pursuing their passion, like in leadership, like in other things. It shouldn't bar, and it shouldn't be a reason people should just look down upon someone that oyutakorango kobata bwati musacha ndachi gutara no musacha uyu isibamin yes inje ngogendo bisi kolega asiyane mugaka marogoba tugochikumira. All right, marogoba yabono kefa osoro kuru Nairobi County 047 agotambia muna singincho cyumushimiye wikobisi nabwatengana ingiye gosemia abana Chinyaroka. Bia muno sana kefa soko ningi konyera ko ubwatia narige kurukwa Tais Matinde nera kurwa na Kuru City agotebanga asante sana. Onya tali ekirogo kyobo women rep ekikenya tako bagiye gochana GOSIIRA omwana omosibati gose omosibati angatibaliande asobokorerwa serikali. Kana girigida. Bokorerwa serikali. Omanyete nande gokwera liboli elio inyoranga ntu obwate the two third gender. Asabange babasibati ya serikali lichiko na lengo rwanererenga inki abasibati batali kwerero ando kwegwa mabaga sobotere nanda abande bata na abaramba bwate equal chances choko babara ikona nange ngane. Actually serikali is working so hard to get their third rule gender. Yes. As actually it's work in progress and very soon it's going to be there. So that is why nko urge abanyaruka abarai abasubati besoki ntobanga into tobekire gabunga twachikoba nominated ya tiga tosoke tuligi ebiroge ebiga tosoka onye no bochumbe togende tuligi obochumbe tobe elected na intuntu isaine botambe ngotebya abantu kiroge kenkirikiondi right. Kiroge kene keromo Kenya. Naso keromo Kenya oyoiga omosubati naroro no mugaka nakorete naroro. And if you are 18 and above as a lady, you are eligible to go for that seat. You are 18 and above, know what those all the requirements. Chokora kichokoboli chikura. Imoka monto tago intimidate in any way. Yakoromete gusie yabeire nerumna yabeire. Kero musubati ago chigwe tokeza. Ngabono nave. Wanyora yani gogo itu amagena kurugo itu kurugaiga. Yani paka kwaba demoralized. But injende te gotebya basubati baminto. Ntoba demoralized. Na ende kero korro motori ogwa kumono noro bwata matunda. Noro bwata matunda. Pia mono sana mergo yabono papa siko gichana. Tanga watching live asante sana sama gire maya dipo na sanya atanga amisi kwania mheshimiwa na omo director mwambie mbu yako guide amangana hiyo. Asante sana Angel Roisa na era kurwa chisemo cha bonchali oteba umurobelio yo mbu ya ogotoira kuria ne 50 tebye Gusii. All right, asante na leo kwa Innocent Agari era gotanga tunazidi kubwatia umurobelio marogoba yabono tugukwanira igoro y'omwana Nyaroka nabo igo mushimwe wangu bolinga uise kuri ase county ya Kisii rongo rwa Gusii basipati mbaro asoro yo mobo palikero kende benyorere libaga lyokora mato omo directors BOMAS of Kenya einemeremo uko wakilisha county ya Kisii rongo rwa Gusii ase serikali pande mbaro robo igabanyarako bakunguswa ase obokorerwa botambe nande mwarure Gusii mumanyete purity ngo muchando norororo Merobeliki mwaire, are you really trying to give back? Merobeliki mwabikire kwende kim a miss next time 2027. Igabwene tamanye ngaya no nyumwana musibati nabakoraki nimeyane ngo tabanga yumuyingu wakera ekura a6 piece bosi pina basacha. Na kibono rango ni bisi wantebenga have you given a bag to society matenga mwachakire merobeliki teiga?
Emeroberinero even though they like emeroberinero tobwate as a team. Yes. Team Purity Mora KIRERA. Yogo kwanira basubati. Yes. It is rolling out this first quarter, whereby we are going to bring all the women together to the importance of going for these political seats. Yes. And to be a leader. Nendengo tebinda bantu abasubati abanga bari to co-engage, and those boys who usually bakurutama gina. To be a leader, it doesn't necessarily need to be elective. We can be leaders in various ways. All right. So, muna basubati muna nkoko tebe muna ntubwate programs chigo chagosoka chigo chaka roll out yogo semi umwanu abana basubati will go to universities tubasomige ko rumete university no bago chakera most of abantu babeire elected machagete from university. Yes. University. We'll go there, we'll go to polytechnics, we'll even go to high schools. So somia umwano moiseke the importance yogo soka na koba confident na ko focus on the leadership dreams. All right. Marogo bayabone kerengeri kiago maite na roron le Purity rate benga. Iga songo ngero ga gotanga siju educator gari educator society dimayeti nonte vinki kirimineti abadengo ta barenga elect a lady in a threat go chiase a community especially asobokore bwa kali tuko kati yabo bwe family bwe ngane kenyoro otanga Purity kurwa genda gari Nairobi uno mo director BOMAS Kenya bono todoro chiokoranga kwana ngengane hiyo. Is it true? It is very true. Gekore kero ko elect omusubati wakonyire kenyoro kerogo somyo mwana OMONYAROKA wakonyire kenyoro kegima. Yes. Unabono tebe example bunanje nabete elected, I think nabete appointed by the President of the Republic of Kenya. Yes. 6 months ago. And my appointment has brought so much hope to so many others who really didn't have that hope that ngawe na koleki na mwana OMONYAROKA out of the many nabe appointed. Nande tari nchebweka osekoligereri chi appointments chi akoliro no umurai bwensi abasubati nabange babeira appointed. Osekoligereri chi board chi parastatals chi nyingi abasubati mbare appointed, and they are doing great things. Oise koligereri no ene cabinet yomo umurai e cabinet yomo ye government ya Kenya. We have more than 7 ladies who've been appointed, and their ministries are doing quite well. So na kingo kotebye keroko appoint umusubati, there is a lot of hope that you bring to ebagotebanga kero no, it's practical. Mete kogenda gali kwanyole inkokora birenda. Right. Abantu banka barakoraki barayigota ono kuigota okunkoroki torenta magendero nyo opportunities chirororo abantu baito bakoreki banyole abantu bali baito bali kogenda nonye buna bono BOMAS ekembarokero bakuira abane skuru abana bachi ko visit BOMAS bali konyora boko bameto mwana obona arega lesimi yoka bagwaka bana na koligasi ibwango abana bagenda gayo piamono sana aborokiwa Adawara kumendizi TV talinga to komanya to ko kiriuka kira to kole tano mo director buno ngati kira ko bagoteba banambaro bakorra BOMAS of Kenya na view sasa Tiga kana rieri na ekwara irendo gotengo mwana itona regaria abana baitu tekete banyara ko bagutara guciaria banyara ko bakwemanya nariga iga okorokwa Kevin Ongeri korwa chinsemo chemasimba agoteba nga gusiga igekorokana nga omosubati kuburie kirogo no gwate igetare Creo que orai. Tu se koriga nonye composition ya county assembly ya Kisii. Madam Purity omosubati oyomo orumweshimiwa. Nero nyale ko baga chorwa se chi ward. Yes, out of the 45 wards, yes. Igobona incuroche igende gegera mo okego. How does it aga with you people? Are you comfortable? We are not comfortable. Yes. And that is why and in 2027 we are going to, as women leaders in Kisii, we are going to shock so many because ngochitore we sokia
kubolie biroge bibi elective seats. Yes. Nande ngo chitole ko binyora asobonge. Ngo tebiga gasaba MCA gaiga. After togo fundisha basubati bonsi the importance of electing a woman leader. Yes. Mnabono ligerelyo musubati oyo elected award yaye. Oseko ye visit Amisi is one of the best performing wards right now. Akurwanirira abantu baye kibongina abwate yani ile riyanda liringa abantu bana igairete ward yaye buna abana baye enkayaye akone kingunyara ko bawo ikiranicira cya magendro honorable purity murane atogosanga nere ase studio birangalie binge kabisa ndo chumaganta ko mugotomaga iga nabo igo amaburi achire tororo elineri bagari yago lyo kweneka naye torasiekerwa coaching akijida igachito chikonya gusukasuka kigima nera ko batogosanga twensi ase obwamo omurobiri nororo mushimira purity twarigireirie ebikora bigenderete imeyense ya Kenya mbiri ebikora byuko kemono nabange bagoteba nigo birengete omwana omusubati abange banyara ko bagusire ubugima bwabo sinchira cyobo tutukano wetera se emitandao na gutumya kisinyi ingana bune na kyora ikonera ngane yune nendi take kero bwato mwano wa mutumire tote wose school kwa kero esimingo mwano iga itetu okoba yebintu bibere bitatu egente kine kebege kogera being a mother of girls. Yes. It is something that is traumatizing. I put myself in the shoes of the parents yabana. Yes. Egente ke inchebnanda getebe tigabana baito basomigu obuya buna bagutumye esimi yeiga tari yo kuriye binte bibakuriyoka simi yeiga nabe urakore bintorro bikwechibesa gekogera digere the reason as to why okonyoro mwana akorwa sale ogendo chikwenyora in such situations. Yes. There are things that leads to that. Ebina bitobwenete kurigereri ebinte bimbiri bibiko lead to mwana onyoranga obeire luad no mugaka osomontata metia stranger bachikonya kumira nasi chinyumba yachibonje ko muntu oyo no munyama omoita. Number 1 ne chibesa konyora abana rende mbabwati bari wikira ni magani yabo endo nyora poverty is part of it nyobono mwana onyoriro munyori chine chibesa chiabwango ono bwiru atamanyitinga ingikimuganyete gari chenda tebya abanyaruka egas esimi yetigatoye kole ebe important. There are ways of making money through HCMH. Not necessarily kogenda chi sites yechi oguchikumirana n'abantu tamanyiti. And number 1, before you go oguchikumira no muntu tamanyiti utarachikumira no muntu kora background check tiga kwenda kumira nasi chinyumba kenda no en hotel tiru muga iganchiro ikaransa sabantu bali manyomonto yolitangani kumanyengingo, but it is not advised kogenda kumita stranger ochikomera na makweli anda bayiboli rende tigato tukwanira abana baito tubakwanire bintu bunebiga to try our level best kuba their necessities ekoroligererie age y'abana abo nabake umwana we university nyora babeire neche tanglement nabono the reason to you ikineke kya matara ono ogochiko keligereri inkimusubati archete koligiga it's ebintari rangere tuwe bikebike bihagereta agachikumira amakweli yayi. Sante sana naligega okorokoa Mondesta agotebanga serikali nayo ne failed dotina barutete kiara guchia serikali agotebanga asumubekano lento tutakwana nege kesikira ase chinsemo chubutuki asabakwana nabakonyoranga amangana visa free abantu rero nabakare gwetera no ekuru andonsi go montoso wa Kenya sumubekano ntorocenga katia bakagiro bali babekire biara nabakagiro babere abara basacha batari ba Kenya kira bakuri document bata amba nyale tukoba wikirania magani yabara kwa imense ya Kenya. Maybe that's a gap in the immigration
But again, once such an incident in the limelight, definitely the government will take precautions on the same. And definitely the serious whatever's taken against them. All right, maragoba yabono. Apiriti obokore bwagana nebo gotoka sensemo ya Nairobi mucho Nairobi no obokore bwago bole lakini tukunyara koba kwibisa gotabanga no mugusina ndi Kisii County okoro. Kisii County kurubonchari kwanza omwanda aso gwetogeria kuri garia na directors bago labda nonye no muraibensa se mugusina saramete nga purity mora Kisii County akorwa mambinde ko ibwa amaberera nareo no kongusana na ngororo kurwa se county ya Kisii ina kingana bune gwikira uri gatia barai abakuwakilisha ngorwa Gusii ase serikali nene Gusii yaito kwanza ndaikaransa bia yes korangana barare tamachibu no botwereru ime county ya Kisii Gusii yaito amisi na tuakina twarorire siasa those who've gone ahead of us. Yes. Ntwanya korra binte biga gaki byakire omwaka oyo iga is elections chiera. Yes. You will agree with me. Ntwanya korora. Chisegi twakarorire Gusii ne chiomunwa. Talibo? Talinyameni. Talinyameni. All right. Gusii ntwanya korora ase omugavana akuminyoki. Umuntu yani ole chisegi ryoka and I know this one is going to rub abantu bande wrongly that one I'm 100% sure but goikatoteba niekene yes chisegi echiga igochia chaka when this government yaswa inu no more as a media mwanya ko report ebintu bunebiga before amezi binte bintu anyakorora binte bi igo twabirorire ne government yasoa ngo tebiga government yasogete yo musike governor ongwae njabwate ebintu bari kuruto mugakuria magena yes bari kumubolia maswali bari kumutuka mambi marogoba lakini ya misi you will agree with me ituko ndiyo tuaroche chisegi echiga Chiarrokanire purity mashima chiarrokanire ime twaroro kongusana no kwaberoro abara imparora abange bakwira ebiara guchiase omugabana abandi nabo bata mweshimiwa nayo koranga emiremo yaye go igere as national government inki obata interest mono guchiase kwerende buna inwa basibati abara ikorwa sorongo rwa Gusii bitambo krombiro mwire elioko gaya na mangana na kweneka mwanyara komo koleto gotwerero Ditangani, I'm sure we are talking about incident ya korekana yes korekana moisonde yes sauto mugirango ya sauto mugirango where musike Silvanos who is also my mentor yes. I look up to him because he's a young leader okolire binte binge yes tutebanie kene mugirango ya mesire kuba yo musike Silvanos osoro ana mugabana simbarate no mukareke miaka na kinare you are not looking up upon him bono ga alright gendera igongo koboli twakoiranira gago kumete in leadership igotore bari elected yes igo bakoba elected bari ntamagenderero lakini asinini osikuligererie county yaito igeteneine kemagenderero chi projects chirichi arente tu musikongo arente te chia World Bank yes asa chitigerete chonspi no chire origereri chi market chonspi chirichi arente tu chonsi go chitenene una sune kogende suneka origereri status ye ninieri ye chireri igetenene I was expecting almost a governor Simbarat and with all due respect yes Argosua obo governor he's young very energetic energy ye igabwate kuchikonya kuchisegi chi PR chi nini igari kubwate energy you aye translate kochi kurenteraba nini amagendero oligereri a report yaru government yobi igotore number 47 out of 47 yes
Asaba kwa leo magendo? Yes. Igo tori 47 out of 47. Akingo ngaibono nkuligereri ngabe role model yane gato. Alright, emaragoba ya bono. Honorable Purity Morato konya ko bato gukwanira nere cinjira homo subati gosomana nyaroka bento ko bagwetoma na kwene kiabuna onyarire ko ba GOSIIRA amagendero. Kendengera oro Purity igwetenga. Bado kire egetango. Geko gara bange mbara risiko bagota tigango torara Madam Purity bare soki yake. Torre baraska ke uchumotu ase chira gose asoborai na ntutomanya ko babwati kurumaiga lakini mwaroka na mugwetoma Purity. I remember ngwateneta sekero kyo bogemendera peme county ya Kisii nanya gotenena ngwaja gotenena, but I was very active in the 2022 politics. Yes. 2027 my politics was chini ya maji because I was in corporate space. Yes. So no mayete buna corporate chinde nchiri gotaka kweso kisiasa but ekero na rwe space ya corporate ngachabona mwana biashara. I was free to come out vocally to at least be in politics. Now I've learned a lot the period from by election. Yes. Yomongina vitutoro chomongina vituto monginori, my very good friend mama yes. Sogeti mosubati ori akanyora chikura chinyinge. That means abasubati nabo barakoriki barachoro. Ekora she became number 2. Yes. Chikurange 7,000 plus. Oyo musike omeka kamubwane chikura chinsi nini. Atizo nkoko tebi tose wesoki 20 ntoba intimidated nonde tobe strong to onde tabasa gotokosa. Yes. And umuntu narona tebi keroge kega and I'll repeat this here again. Keroge kega nkerikionde. Onye gotage onya ekoro musubati. Yes. No tage tobo governor. No bwate besora sokoligerio bo governor. No bwate idea yao ya magenderero gocha korenterera ocha korenta abantu bagusi. Yes. Soka bolie kirogeki. Onye gotage tobo chumbe. Soka bolie bo chumbe. By the way, aba kichikora bas babonchari constituency, congratulations ngakogera ase by election ile. I can equally remember nga nechinga kiboigo usia setete recording ana bekorobera maiga yomusubati gente kingo kwakere moyo onde bwensi gwatabanga nabo musubati ogwetoma. Yes. All right, marogoba ya bono birengera ndi bingi byale ko bigo sangwa amona into marogoba ya bono ili kwene kiangwa kona rigoro ya basubati abanga banyale ko bagochora buna aba waziri na performance yabo. Performance ya igere Ministry of Health. Yes. Musubati ori na kumincha. She's doing a very good job. Ne serikali ba launch ibintu bingi. Yes. Bigo konya Kenya. Origere Musubati Alice Wahome. Yes. Initially when she was in the water, yes. Water and nini. She did so much. Nkwaroche buna etana neta karenta mache nini. Musubati okuruko Aisha Juma, who is my boss in the ministry right now. Kwarorire asamangana culture egasiago korengia. Yes. So they are really doing well and I am very proud of those ladies. Remember they were in politics before. Oniga the experience banyorete ngoba konyere asamangana. And again to kende na inyoire boniga. Yes. Into abana chinyaruka tikatosome onye kwanyorire onye kobwate degree ose diploma soma nyore degree yao beka makaratasi yao degree wakolire gende degree yendo onye kobwate chibesa gende master gende PhD so tikatosome Pimono sana imarago bebono narige goro kunga Josephine watanga nkike kogera amisi mutari gukwanera igoro yo boyene bumwana omumurakera ritu kono mu support umwana nyaroka Purity. Umwana umumurane ngumukwanira turi umukwanira muri kwe all right umwana umumuranko mukwanira turi yes tarayibo muhono buno mo sike the second lady Dorcas. Yes. No aringe moisonde. Ento amroche gusiga emerobirimiya. Emerobiriya bwate ya the boy child. All right. Igo mwana mumura tarakora ki tarayibo nabona nkuria agenda bono
na kagenda agacha Gusii agakora kagenda kuria kaenda kubukuria na harakaira the same message mwana mumuratarayo ana mumura ndoratikumagega na into tonyara ko batogosuka mutwe bono ekerengererie ke timanyete Madam Purity igoro ya equality bagukwanira ime yago no igwete nga abasabati babwate equal opportunity onye biroge bitokoratanga ni chi women rep dikaba ko egwikwire ndikiagire the moment yogote nga bono ekiroge kiatha waisi goire tu gone serikali egoete ose ochorire yabete created as njo ko no musabati ribaga do you feeling a ine nchire yemo yoko badaralisha aba be kanse atenga bono na linda lionsi ose kine kero tugia kirete tu ase nche abasabati neli nchire ndi tayo turinde mwala guchikwenyorere mirimo ose oborai nche ndatebeiga andi nkoirolirande ebiroge biga kero bako the eligibility yoko boli chikura mbali gotebanga onye no governor pata no musacha boka that is why to bwate governor Homa Bay oromusubati okorega singia to bwatu mu governor koruku an okorega singia to bwatu mu governor koruku Kawera onye tali mesuka suke y'abantu abakonya komwa kango korire gasi igasingia ando ligere chi county echo igo chigo kora buya piko bwano ena ba chi county ko compare no ene ya itogaiga Homa Bay atubuira tambe marago baya bono mwanchumo ligereria ndoje deka chito chireke gima producer gontenga Messi isage deka iberiga onyara kova go koro murubiri yo igakitonyara ko batogo kwana amono mweshimiwa Purity muraho yanyara kova gwetoma nakwene kinga onyara kova agakoba gati ya abasabati bali abago kwana bayesokire gukwana mayete baratore barasoborai baro tariko manyanga nonye ase serikali ya Kenya kwanza ndobwato musabati mu Gusii otenete maybe imeroberia serikali gati ya BOMAS of Kenya ninki geko gerabona akia gosokiri gwesokiri siko gotabanga yaya njino umwana ino no murainde nonde Nairobi nande nonko chanda gusika gesene to gukwanira yoro imebereberia magendro omaite kero kwa beiro murai ose kwanyorire opportunity buneye igente gitangani okuinyura ninka chigap chiri chirororo wachonye chirororo wa feel kwarura nkike bwenete gokorwa se community kwarura opportunity chiri igoro chire in the government wachire tangena nanka tose kobera Nairobi binte bimbi mbigo ikanka tose kobera gali ntotebya abantu baito opportunities chiroro ekogoromete asinaro gusigaiga bantu batari konyora information so we have to bring that information go chankagaiga abantu bamanye kumanya ingikegenderete ne serikali emana sana nimete bibera neringari ko bagatanga Purity ayo mweshimiwa nayo to wakilishe tole Nairobi ali omwana one nimbwatega na bintu binde maete dia pressure le watanga ngwatu gatero yo moko boko toirire guchigaria oko migikabu na okunkororo kero kenda sobokoli bwago bwa kirari tukugwetania maybe kubwato yo moko boko na kumuiraria roche position ye as a national government na as serikali ya Kenya na kwete ibagalinde lionsi ora ikiri ryo ko empower omugusia sobo ama bagana roro lakini rendo maete abantu nabange bakobolia mabagaye nende gento njenda tebe onye omo kwanyorire opportunity just to do the normal procedure unabono BOMAS onye ribagali rororo nandi kubwate all the qualifications apply onye ku qualified konyora riba ama any advertised job apply esoki obusigari ngokora boleki ngocha boli esoki genda giti minyoka. Alright, abange kaigando joba kolika watanga okay. Ni gore omukwaneri bwa serikali according in statement ya guri boli omwalike gima igo okoroka na goro omukwaneri bwa serikali ya national government ya se county ya Kisii bwa serikali ya kolire right asemara ko bayabono kero kende omwanchu muri na ligari omo Kenya omo Gusii okura omoyo ne serikali otebe na linde lionsi ebanko na kiregendo byakine bono byambo ya serikali nonyara ko convince umuntu okura omoyo gali oromo Gusii omotenga yaya matumaini na ale mambe na mambiende amatumaini na ale na rororo Kenya yaito nande tinko ba inchetali ngamenyete Kenya inde
Kenya ne ye motore ne bintu bigenderete Kenya gaiga nimbirochi. Yes. Lakini the government ngoputiere measures in place to ensure that economy ebuna yabeirega ngocha kuira nerebe ebebe ebuna bono ntwarira sana ngobosi bwakorireke wakinire osibuga ika 250. Yes. Boni gobosi gobore emia miana taribo. But it's because the government put it measures in place to mitigate that on production of ebituma. Yes. Kwarocheng ebituma obwoyo mbwakoreteki ukaira na up to 2,500. Alright. Ono kwa access obwoyo obu mbwango ogende mugondo na endozo koligereri twanyorire harvest nyinge omwaka oyo. Yes. Osikoligere which has translated to obusio bukoira nanze. Biamana sana Mheshimiwa Purity mura KIRERA soko nyora libaga riogo cha iga gusanga muna intwe ime ya amaya ensa AMO chinsa GOSIIRA tukolia Jumapili nimaete. I gave you a very short notice. Yes. I really appreciate biamana sana soko nyora libaga nayo mwancho muri biamana sengenje gusanga amuna intwe marago baya bono ntogendera ko batoko murangeria ekero nekero kende he chinga kiare gusigaiga tonyara ko bato gukwana amonero oratu ibera siri omaite BOMAS of Kenya nerangena State House no eregaria angene bengie nene ya CBK yobono nabagoto no nyubo bisubiri botatu igoto bwatokera ayagendrete garia ase omukyo Nairobi anena sobokorerwe serikali igaiga Gusii kitambo ngarake ntutwatangana konyanyora ayo sate ga konya somo berio go kera rituko abo igondo no gosemerenga somo akoyo no batemero bilimi ya go chiase abamenye anene ase department yago heria BOMAS of Kenya no mwana Nyaroka ase county ya Kisii na ase constituency ya Boncharia sobam. Most definitely Utakobaganiria rende abanchari bamenye be county ya Kisii ama yano mwako muya abaji mbiamono Hamisi mbiamono asiribaga nonyo kwangete short notice. I had to be here nkwanira abagusi ba minto. Yes. Mbaka nirio mwako oyo igomuya tokore gasi amo tutwaro murembe nabarayi nabarabumba tebi gaki tiga tokore gasi ekimochoreire namagenderero. Specifically nkwanira mu governor oito. Yes. Tigaire amangana ari akora aire ngora segintu tageti egintu tutagete namagenderero amariogo chinyagitari atoke chisukuru chiri atebeta ngo chirosiare tigachirosie achipara ne chindoche tutware Kisii ebwenere. Yes. Agende chi ari gichidona atolentera magendereronka biamono biamono sana Purity Mheshimiwa takwaneria maya Penyara kaba konekia chibicha moneliogi chiago chira senchira yobo ikirano nigakoro kwa bigari Nyanchama ngoro kwa Josephat Amisi komera tore amona ya chinsa isato chiabona botukaso koletera mayenga gene tokoba gwateka kurwase mesaya ya ito ya mayana kwa nilio boligero bya bwemero bile kubwatia ime ya Ndizi TV.